Dammaw Zomi, ZNTV panin ong muak ing. Kei ka min Lia Awi Sian Dim Suan Toihno hi. Tuni tangkona ding nasep kisiau thei. ZYA Tonzang in maban zomto zel. Mandalay ah Zomite neihsa hotel Homi kihong thak. Tonzang ah Zomi Nam Ni ni nih sung kibawl ding. Zomi Cup Tonzang thupi takin kibawl ding. Chin State mun li ah mipi kaihkhopna kibawl. Chin State ah Zolai hilh ding sangsia 669 kisam lai. Kawlpi vanleng tual kipuahpha ding. MP pa kikhah nai lo ding. Shan ten ICJ thukimpih. Zakhai gamah Zakhai galkapten tax la ta ding. Naga gamthak a piang ding hita. India gamah innkang mi 43 si. Uganda gamah guah tam luatna hangin mi 16 si. US le Iran thongkia kikhek. Iraq gamah mipi lungphona neite kisuam. New Zealand gamah meimual puakkham mi nga si. Chile te galvanleng khat mang. Miss Universe 2019 kidemna man siangta. Czech gamah zato khat thau tawh kikap mi guk si. 2019 Miss World kidemna om ding. USA gam Jersey City ah kikapna om mi guk si. Leitung kimawlna thuthakte le mopawi lungdampihna cih teng tangkona ong nei ning. US gam Zomite sung thuthang. MCC Tulsa pawlpi phuhzawh kum 22 bawl. US gam Oklahoma State Tulsa khuapi bulphuh Zomi pawlpi lian mahmah khat ahi Myanmar Christian Church, MCC pawlpi in pawlpi phuhzawh kum 22 cin Topa tung lungdam kohna hun a beisa December ni 8, 2019 ni-in MCC biakinn ah nopci le thupi takin kibawl cih thu kiza hi. Hih lungdam kohna pawi ah guest speaker dingin Oral Roberts University ah President a sem laitak Dr. William Wilson zong hong kihel thei in lungdampihna le hanthotna thupi takin nei thei cih thu kiza hi. MCC pawlpi pen Mrs. Dr. Kham Khan Khai te nupa in a photkhiat pawlpi hi-in Pasian gam a ding vision lianpi a nei pawlpi khat ahih banah Zomi kipawlna min tawh vai lian khat peuhpeuh a kihawm ciangin sum le pai, tha le ngal tawh ma hong pang den a zahtakhuai pawlpi lian mahmah khat zong ahi hi. MCC pawlpi phungcing semsem in Pasian gam le minam a ding na lian tampi a sem zo semsem dingin i biak Pasian in thupha namcin hong piaksak nading ZNTV in thu kingetpih hi. Nasep kisamte a ding nasep kisiau thei. Tulsa khuapi sungah Zomi nasep kisam i om leh Whirlpool Company ah nasep kisiau thei hi. Second shift nasep hun nitak nai 4 le lang pan zingsang nai 3 le lang, nai tha kipatna dollar 12, Monday pan Thursday ciang, khat veivei Friday ni OT om. High a ngah lian le nai tha dollar 14 ngah pah in kum khat cin khit teh dollar 14 le sen 75, kum nih cin khit teh dollar 15 le sen 90, kum thum cin khit teh dollar 18 le sen 25 cih bangin khang toto a, zanlam nasemte ahih leh nai khat sen 50 tamzaw hi. Mun tuamtuam ah zong mimal siamdan le theihdan tungtawnin nasep kilakna mun tampi om lai hi. Nasep siauhdan ding, a munah a siam nuamte a ding, Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, OK 74146, Monday to Friday, zingsang nai 8 pan nitak nai 3 dong. Online pan a siau nuamte a ding, www.keyjobs.com. Form phih theih ngap lote a ding, Sia Hau Khai, 918-200-6184 ah huhna kingen thei ding hi. Zogam thuthang, ZYA Tonzang in maban zomto zel. Thupuak Pu Thang Bawi. ZYA Tonzang in tukum sungin sisan thawl kua hawmkhia khin a, oxygen bung 10 val piakhia khin ta hi. Tukum sung sisan hawmte bangmah kipia zo nai lo hi ta mah se leh, maikum a kipan sisan hawm peuhmah sum 10,000 le ZYA puan piak dingin geelna om ci hi. Oxygen bung khat ciangin kyat teng khat le lang kim tung a, khuasung mite huhna tawh bung kua kilei khin hi. December ni 7 ni-in Mandalay a om Myitta pan kipawlnate'n bung thum piak beh ahih manin bung 12 nei ta hi. Bung khat nai 4 sung bang kizang thei a, mei kisam lo hi. A bei ciangin Tedim ah thun kul ahih manin a thun nading le a puak man dingin bung khat zat man 10,000 kila hi. Mandalay ah Zomite neihsa Hotel Homi kihong thak. Thupuak Pu Joe Thawn. Mandalay khuapi a teng ong nusia khin Pa Sing Do Lian, Dopi le Nu Zam Ngaih Hau te innkuan neihsa Hotel Homi pen Mandalay khuapi ah a beisa October kha in honna nei khin uh a, nuamtakin zin kitung thei ziahziah ta cih thu kiza hi. Hotel Homi pen that 7 pha in datlika zong kizang ahih manin zatnuam le nopci tuam mahmah hi. Hotel Homi ah room 40 val om banah meeting room, wedding hall cih bangin zong kikawm thei lai hi. Hotel Homi pen ei Zomite neihsa khat ahih manin Zomi khualzin gamvakten zong inntung mah bangin lungmuang takin zin tun nading hoih mahmah khat ahi hi. Hotel Homi ah a kingah teng ahih leh facilities and services, 24 hours receptions, free Wi-Fi, internet, room and public area, individually controlled air conditioner, satellite TV, minibar, hot and cold water, safety box, complimentary purified drinking water, coffee making facilities, room service, laundering service, wake-up call, ticketing service, car, flight, boat, car parking space, buffet breakfast, zingsang nai 6 le lang pan nai 9 le lang, meeting room facilities cihte hi-in Kawlpau zat kul loin na innsung bangmah in na gamtat theih nading mun khat ahi hi. Hotel Homi address, 64th Street, between 27th Street and 28th Street, Mandalay. Email, hotelhomimandalay@gmail.com. reservation@hotelhomimandalay.com, info@hotelhomimandalay.com cihte le phone number, hotel reception, 952403045, 952403051, 952403052, 99441451514, 997520730, 95993050 cihte panin kihopih thei ding hi. Hih ci bangin Kawlgam sung khuapi lian nihna Mandalay khuapi ah international level hotel hoih mahmah khat hong nei zo Pa Dopi le Nu Haute innkuan lungdampihna lianpi i puak a, Zomi a kuamah peuh in tha i piak ciat ding zong ZNTV panin i kihanthawn hi. Tonzang ah Zomi Nam Ni ni nih sung kibawl ding. Thupuak Pu Thang Bawi. Tonzang khuapi ah Zomi min ngiat tawh Zomi Nam Ni ni nih sung kibawl ding cih thu kiza hi. ZYA Tonzang makaihna tawh kibawl ding hi a, 2020 kum February 19 ni le 20 ni-in Tonzang khuapi ah kibawl ding hi. Hih hun sungah ngeina lam lahna, lasiam kidemna, stage show, nungak melhoih kidemna, sialkhau kisuhna le kimawlna tuamtuam kibawl ding hi. Hih pawipi sungah a kihel dingin Tonzang gama ZYA omna khuateng zong sapna lai kikhak khin ci hi. Tulaitak Tonzang gam sungah ZYA omna khua 33 phata hi. Pawipi ah a kihel ding khuate in Zomi Nam Ni bawl ding committee makaite ahi Pa Pau Suan Kim, phone number 0926694 le Tang Khup Hau Mung, phone number 0945418935 le 0969155250 te tungah 2020 kum January 20 ni ma-in a zaksak dingun ZYA Tonzang in ngen hi. Zomi Cup Tonzang thupi takin kibawl ding, thupuak Pu Thang Bawi. A khatveina Zomi Cup Tonzang tukpeng kidemna thupi takin bawl dingin ZYA Tonzang in geelna nei hi. 2020 kum March kha 24 ni-a kipanin kisui ding hi. 23 ni pen zintun ni hi ding hi. A khatna ngahte kyat teng 10, a nihna ngahte kyat teng 7, a thumna ngahte kyat teng 5 le pahtawina tuamtuam kipia ding hi. Lutman team khat ciangin kyat to 50 hi ding hi. A ut peuh kum kiciangtan loin kidem theih hi ding hi. A kidem ding peuhmah a nu a pa khat zawzaw Zomi ahih kul hi. Team min dingin beh min le pawlpi min kisang lo ding hi. A kidem nuam peuhmah in 2020 kum February 24 ma-in ZYA Tonzang Sport makai Pa Neng Sian Thang, phone number 9401699368 tungah min piak ding ahi hi. Chin State mun li ah mipi kaihkhopna kibawl, thupuak Pu Thang Bawi. Aung San Suu Kyi leitung thukhen zumpi ICJ ah Kawlgam tangin thusitna ah a va pai hun tawh kituakin Daw Aung San Suu Kyi thapiakna in Kawlgam mun tuamtuam ah mipi kaihkhopna kibawl in Chin State khuapi li ah zong kibawl hi. Chin State ah NLD hat deuhna mun banah DC zumpi omna khuapite ahi Hakha, Falam, Mindat le Matupi khuate ah December ni 10 ni-in nei uh hi. Tedim ah December ni 1 ni Meitei vai lungphona a kineih lai-in kumpi nasemte kihel ding a phal loh uh hang tutungin Khalkha bangah a tamzaw kumpi nasem vive ci hi. Matupi ah zong sangnaupangte paisak uh hi. Mun li ah a hun kibangin December ni 10 ni zingsang nai 8 le lang pawla kipan uh hi. Khalkha ah naitau pan kigual uh a, Vumtumawng tualpi dong pai uh hi. Falam ah zong tua hun mahin Cimnuai tualpi pan kipanin pai uh a, Rangthiau tualpi dong pai uh hi. Kawlgam mun tuamtuam ah zong Aung San Suu Kyi thapiakna mipi kaihkhopna nei kawikawi uh a, a munmun ah kumpi nasemte kilimhel thei mahmah cih thu kiza hi. Chin State ah Zolai hilh ding sangsia 669 kisam lai. Thupuak Pu Thang Bawi. Chin State ah Zolai hilh ding sangsia 669 kisam lai himah leh 271 bek kipia ding cin December ni 6 ni-in gambup pilna lam vuanzi nihna U Maw Thun in gen hi. Hih thu tua ni-in Pyithu Hluttaw ah Thantlang pana MP Pi Sui Lian in a dotna tungtawna a dawnkhiatna pan a kizakha ahi hi. Pi Ni Sui Lian in a genna ah Thantlang bangah ko lai hilh ding a kisam sang 119 a om lakah sang 64 bekah a hilh ding koih uh ahih manin sang 55 takah ka lai uh a hilh ding sangsia kisam lai hi ci hi. U Maw Thun in a dawnna ah 2020, 2021 laisin kuma kipan sangnaupang 20 a phak nak le Zolai hilh ding sia khat ta kipia ta ding hi. Nidangin sangnaupang 40 a phak ciang bek a kipia ahi hi. Tonzang a Zolai hilh sangsia khat in a genna ah, kei zong nungkumin nitha tawh hong hilhsak uh hi ven, tukum te lah hong sam nawn lo uh, midang lah sam tuan lo, sangnaupangte bang suak mawk ding cih a lunghihmawhna genkhia hi. Kawlpi vanleng tual kipuah ding. Thupuak Pu Thang Bawi. 2019, 2020 sumkuma kipan Kawlpi vanleng tualpi deihtak kipuah ta ding hi ci-in Amyotha Hluttaw MP Ko Ko Naing in gen hi. Kawlpi vanleng tual puah nading budget kyat million 220 kizek ding hi ci hi. Kawlpi pen Sagaing gamke sunga khuapi lian pen li lakah a kihel banah Chin State i kongkhakpi zong ahi hi. Kawlgam thuthang. MP pa kikhah nai lo ding. Thupuak Pu Thang Bawi. November ni 3 ni-in Zakhai galkap AA ten a mat uh Paletwa MP pa kikhah nai lo ding ci-in AA tanga thugen Khai Tuh Kha in genkhia hi. Ama genna ah amah pen ka mawk mat uh hi zenzen lo hi. Kawlte tawh kipawl, Kawl galkapte a dinga thukansak, ka min dai nading vua na tampi sem, mipi sungah kisiatna le kitelkhialhna a omsak manin ka mat uh hi. Tun khah zenzen leng mipi sungah buaina om ding hi. Mailamah a sep ngeiteh ka semsak nawn kei ding uh hi ci-a a kiciam ngam a om leh bel kiho theih hi ci-in genkhia hi. Shan ten ICJ thukimpih thupuak Pu Thang Bawi. Shan khuatang kipawlna CSO pawl 18te in leitung bup thukhen zungpi ICJ in Kawl kumpi thu a bawlna thukimpihna December ni 9 ni-in tangkokhia uh hi. Kum tampi hong bawlsiate leitung thukhen zum in thu a bawl pen ka thukim mahmah uh hi ci-in gen uh hi. Tua banah hih ngongtat kumpi pen sumbawlna lam gawtna economic sanction nakpi takin piakbeh laihuai hi ci uh hi. Karen thautawi kipawlna lianpen ahi KNU in zong KNU in Aung San Suu Kyi dinpih ding cih thulengzau pen zuaupi hi ci-in tangkokhia uh hi. Zalen News ten Pi Cherry Zahau kiangah Kawl galkapte a tatsiat uh sawt mahmah ta a, bangcia tu sansana leitung thukhen zum in thu bawl pan a hiam ci-in a dotna vuah Pi Cherry Zahau in nidanga a tatsiatnate uh lah theih lian ding om lo, tuhunte Kawlgam lah kihong, leitung lah kihong ta in a gam tatsiatna khempeuh uh muh theih dinga om ta ahih manin thu a kibawl thei ta hi ci-in genkhia hi. Zakhai gamah Zakhai galkapten tax la ta ding. Thupuak Pu Thang Bawi. Zakhai galkapte omna huang sunga om sumbawlte tung panin 2020 kuma kipan tax la ta ding uh hi ci-in Zakhai galkap makai General Thum Myat Nai in December ni 9 ni-in gen hi. Thum Myat Nai zi le a tate nih Thai gamah a kimat zawh ni nga khit cianga hih thu a genkhiat ahi hi. A zi le a tate nih Thai gam Chiang Mai ah December ni 4 ni-in Thaiten man uh a, Kawlgam puak dektak uh hi. A tax lak ding vai uh tawh kisai-in Thum Myat Nai in a genna ah 2020 kum teh tax lak kipan nung, bang kha a kipan la ding cih pen kitel nai kei. Zakhai kumpi Arakan government bel phuh sawm nai kei phot ung. Ahi zong mipi vaihawmna tawh kalsuanna public administration bel kipan ta nung ci hi. Zakhai gam sung banah Chin State sunga Paletwa gamah zong tax lak sawm uh ci hi. Tax pia kha dingte lakah kumpi nasemte, palikte, state kumpi sunga kihel teng le MP teng zong kihel ding ci uh hi. Leitung thuthang. Naga gamthak a piang ding hi ta. Thupuak Pu Thang Bawi. Naga le India kumpi kihona ah bawmta a sem Nagaland Governor R N Ravi in Naga gamthak a piang ding hi ta ahih manin kigingkhol un ci-in December ni 2 ni-in genkhia hi. Naga gamah pawi thupi pen ahi Hornbill Festival ah zinmang ahihna tawh thu a genna ah a genkhiat ahi hi. Hornbill Festival pen tukum ai Naga khuapi Kohima tawh kilometer 20 a gamlatna mun ahi Kisama a Heritage Village ah thupi takin bawl uh hi. Hih pawipi a bawl zawh uh kum 20 pha ta hi. Ama genna ah India gam thukhun Article 371A dungzui-in Nagaland in a tuam vilvel in hamphatna a ngah ahi hi ci hi. Naga thautawite le India kumpi kum 22 sung a kiho khit nung October 31 ni-in kihona hial bawl ta uh hi. India kumpi in Naga in dialkhai a tuamin a neih ding thukim cih ciang bek genkhia uh a, a dang a kithukimnate uh genkhia nai lo hi. India gamah innkang mi 43 si. Thupuak Pu Khawm Pau. India i khuapi ahi New Delhi khuapi sunga om sangnaupangte thungip bawlna company innpi dawl li December ni 8, 2019 ni-in meikanga mi 100 a giak lak pan mi 43 kanglumin a dangteng thuneiten honkhia man uh hi. Uganda gamah guahtam luatna hangin mi 16 si. Thupuak Pu Khawm Pau. Uganda gam Bandinweyu huamsung tengah a beisa December ni 8, 2019 ni-in guahtam lua mahmah ahih manin inn le lote tui-in tumin lampite kicimgawp ahih manin mi 16 si-in a cimawhte panpihna nasiatakin a kineisan hi ci-in Red Cross ten tangkokhia uh hi. US le Iran thongkia kikhek. Thupuak Pu Khawm Pau. US le Iran gam kumpite thukimna tawh thongkia Iran gammi khat le US gammi khat kikhekna December ni 7, 2019 ni-in nei uh hi. Iran ten a mat uh US gammi Sen minam Siyu Wang khahkhia uh a, US in Iran gammi Masoud Soleimani khahkhia uh hi. Wang pen 2016 kumin thupuak sim cih tawh Iran gamah a kiman hi a, Masoud pen 2018 kuma US te mat ahi hi. Hih bang thu a piang theih nadingin gam nih kikalah Swiss ten palai sepsak uh hi. Iraq gamah mipi lungphona neite kisuam. Thupuak Pu Khawm Pau. Iraq gamah kumpi deih lo lungphona a neite Baghdad khuapi sungah a ot ziahziah laitak December ni 7, 2019 ni-in kuami kuasa cih kithei lo thau le temtawi pawlkhat in lungphona nei mipite bankap temtawh dawt uh a, mi 24 val si-in 127 liam uh hi. Iraq gam kumpi deih lo lungphona pen October kha pan kipan hi a, tuni tan khawl nai lo uh hi. New Zealand gamah meimual puakkham mi nga si. Thupuak Pu Khawm Pau. New Zealand gam White Island ah leitung mihau khualzin mi 47 in gamvakin a om laitak December ni 9, 2019 ni-in meimual puakkhamin mi nga si a, palikten 34 honkhia man uh a, mi giat mangthangin palik le galkap kipawlin a zonsan laitak uh ahi hi. A mangte ahih leh hin ding labet om nawn lo hi, ci-in gen uh hi. Chile te galvanleng khat mang. Thupuak Pu Khawm Pau. Chile galkapte vanleng vanpua mi 38 tawh December ni 9, 2019 ni-in Punta Arenas vanleng tual pan a lengkhia pen a lenzawh nai 2 kim khit ciang a tun a banna kithei nawn loin mangcip hi, ci-in Chile Air Force ten tangkokhia uh hi. Vanleng hawlpa pen a siam mahmah hi a, sathau bei hi le zong mun khat tu hamtang dinga kilawm hih banga a mancip pen lamdang mahmah ci uh hi. Miss Universe 2019 kidemna mansiang ta. Thupuak Pu En Lian Pau. A beisa December ni 8, 2019 nitak nai 6 hunin a 68 veina le 2019 Miss Universe kidemna pen USA gam Georgia State Atlanta khuapi sunga om Tyler Perry Studio ah kibawlin leitung mun tuamtuam panin gam 90te kidem uh a, 2019 Miss Universe pen South Africa gammi Miss Zozibini Tunzi in ong ngah hi. Czech gamah zato khat thau tawh kikap mi guk si. Thupuak Pu Khawm Pau. Czech gam Ostrava khuapi sunga om University Hospital ah pasal khat in December ni 10, 2019 ni-in thau tawh lutin a tai kawmin bankap ahih manin mi guk si-in amah taimual suak hi. Palik thuneiten sulzuihin a thu a la a kan kawmun thautawipa delhin zongsan uh hi. 2019 Miss World kidemna om ding. Thupuak Pu En Lian Pau. December 14, 2019 ni ciangin a 69 veina Miss World 2019 kidemna pen UK gam London khuapi ah nasiatakin kibawl ding hi. Hih hunah gam tuamtuam gam 111 panin gam aiawh a a pai nungak melhoih teng kihel ding hi. A hun ding pen US khuahun Eastern Time nitak nai 7 PM hi ding a, a en nuam peuhpeuh in Fox, CNN Channel le Hulu te panin live tawh ki-en thei ding hi. Tua kidemna ah a kihel ding Kawlgam pan Miss Khit Lin le Yun zong London khuapi tung khinta hi. US gam Jersey City ah kikapna om mi guk si. Thupuak Pu Khawm Pau. USA gam New Jersey State Jersey City khuapi sung Greenville vengah December ni 10, 2019 ni-in thau tawh kikapna om a, palik khat le midang nga si-in a dang palik nih liam hi ci-in City Mayor Steve Fulop in genkhia hi. Leitung kimawlna thuthakte tangkona. Thupuak Pu En Lian Pau. Khatna, boxing. A beisa December ni 7, 2019 nitakin Saudi Arabia gamah boxing heavyweight champion title kituh rematch Joshua British boxer le Andy Ruiz American boxer-te nasiatakin kitum uh a, round 12 a kitup ngekngek khit uh ciang Anthony Joshua in points tawh gualzawhna hong ngah hi. A beisa kha 6 lai-a a kituppih Andy in zo hi. Nihna, tuk peng. UEFA Champions League Group Stage December ni 11, 2019 ni man ta hi. Round of 16 dingte December 16, 2019 ni draw nei ding uh a, second knockout system pen 2020 February kha ciangin zom ding uh hi. Tu ciangah goal tam khum pen Bayern Munich club panin Robert Lewandowski hi-in goal 10 khum zo hi. Thumna, SEA Game. A 30 veina Southeast Asian SEA Game zong a kici pen a beisa November 30, 2019 pan December 11, 2019 sungteng Philippines gamah thupitakin kibawlin Southeast Asia huam sunga om gam 11te in kimawlna 56 tawh kidem uh a, tua teng sungah medal ngah dan top 3 teng khatna Philippines gold 149, silver 148, bronze 119, a vekpi in 386. A nihna Vietnam gold 98, silver 85, bronze 104, a vekpi in 287. A thumna Thailand gold 92, silver 103, bronze 122, a vekpi 317 cih bangin gualzawhna ngah tek uh hi. Mopawi lungdampihna. Zogam Phaiza khua a teng Pa Son Za Khup le Nu Cin Cingte tapa neu pen Tang Lian Cin Thang, Sia Cin Thang le Heilei khuami Tulsa khuapi a teng Pa Kam Khan Khual le Nu Cing Lun Cingte tanu uh pen Lia Go Hau Niang, Niangpite Pasian gawmna, amau ki-itna le nu le pate deihsakna tawh hong tung ding December 21, 2019 Saturday ni ciangin Tulsa khuapi a om FGAIM biakinn ah Reverend Doctor Dam Suan Mung, Sia Mung Tawng in siangtho kitenna neihsak ta ding cih thu i zak manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. Mopawi lungdampihna. Zogam Laitui khuami Tedim khuapi a teng Pa Zen Za Dal le Nu Niang Khua Dimte tapa nihna UK gam London khuapi a teng Tang Zam Lian Khup, Master of Civil Engineering, UCL London le Zogam Saizang khuami US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa Awn Za Pau le Nu Ciang Khan Zente tanu nihna Lia Vung Sen Lun, BSN te Pasian gawmna, amau ki-itna le nu le pate deihsakna tawh hong tung ding December 21, 2019 Saturday ni ciangin Yangon khuapi sunga hotel minthang mahmah khat ahi Panda Hotel ah TBCY pan Reverend Doctor Cin Sian Pau in siangtho kitenna thupi le nopcitakin neihsak ta ding cih thu i zak manin ZNTV min tawh lungdampihna lianpi i puak hi. Mopawi lungdampihna. Zogam Sezang khuami Pa Cin Za Nang le Nu Vung Khua Mante tapa neu pen US gam Maryland State Baltimore khuapi a teng Tang Ning Khan Za Khai, Khan Khai le US gam Maryland State Baltimore khuapi a teng Pa Sian Thang le Nu Luan Khan Lunte tanu uh pen Lia Pau Don Cing, Cingnute hong tung ding December 28, 2019 Saturday ni ciangin Baltimore khuapi a om Saint Stephen Lutheran biakinn ah siangtho kitenna nei ta ding cih thu i zak manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. Tutung ZNTV pan thuthak tangkona hizah hong nei hi ning. ZNTV hong en le tha hong pia Zomi khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lia Awi Sian Dim Suan Toihno hi.